Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Диана Федотова. Диана, сывлӑх сунатӑп. Татьяна, сире те сывлӑх сунатӑп. Диана, нумаях пулмасть эсир Китайри Сычуан хулинче иртнӗ ҫамрӑксен форумӗнчен таврӑнтӑр. Ҫак форум пирки каласа пама ыйтатӑп, вӑл мӗнле тӗллевпе тата миҫемӗш хутчен иртрӗ? Ҫак форум 7-мӗш июльтен пуҫласа 8-мӗш августчен пулса иртрӗ. Ку форум вара Китайра пӗрремӗш хут пулчӗ. Эпӗ те Китайра пӗрремӗш хут пулса куртӑм. Анчах та пӗлтӗр Самара облаҫӗнче Иволга форумӗ пулчӗ. Ҫавӑнта 150 Китай студенчӗ хӑнана килнӗччӗ. Вара вӗсем хӑйсем патне те чӗнчӗҫ. Вот ку ҫул вӗсем патне кайса куртӑмӑр эпир. Ҫак форум хушшинче эпир тӗрлӗрен мероприятисенче хутшӑнтӑмӑр пӗрле, Китай студенчӗсемпе пӗрле. Вӗсем хушшинче музейсене нумай ҫӳрерӗмӗр, истори лекцисем пире вуларӗҫ, кӑтартрӗҫ, мӗнле костюмсем тӑхӑннӑ вӗсем. Тата эпир вӗсене те чӑваш культурипе паллаштарма тӑрӑшрӑмӑр. Эпир вӗсене ташӑ-юрӑсене те кӑтартса пӑхрӑмӑр, вӗсем юрӑсене те пӑртак вӗрентӗҫ, пирӗнпе юрлама тӑрӑшрӗҫ. Унтан чӑваш чӗлхипе те паллаштартӑмӑр эпир вӗсене. Мӗнле тӗллевпе вӑл форум иртрӗ сирӗн? Ҫак форум Раҫҫей тата Китай ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетес тӗллевпе пулса иртрӗ. Делегаци шутӗнче сирӗн миҫе ҫын пулчӗ? Ҫак форума илсе каякансем камсем? Ҫак форумта 150 пурпе те 150 ҫын кайнӑ. Чӑваш Енрен 11 ҫын пулчӗ. Чӑваш делегацийӗнче 11 ҫын. Педагогика университетӗнчен виҫӗ ҫын пулчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен тата тӑватӑ ҫын. И ыттисем вара проректор Мади пулчӗ тата ытти техникумсенчен студентсем пычӗҫ. Диана, аякри Китайра сире мӗнле кӗтсе илчӗҫ? Унта эсир мӗнле чӗлхепе калаҫӑр? Тен, сирӗнпе пӗрле куҫаруҫӑ ҫӳрерӗ? Пӗрремӗш куннех пире педагогика студенчӗсем кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем питӗ ӑшӑ кулӑсемпе пире кӗтсе илчӗҫ. Самолетран аннӑ хыҫҫӑнах аэропортра. Вара кайран эпир университет гостиницине кайрӑмӑр. Унта вӗсем вырӑс чӗлхине те питӗ лайӑх пӗлетчӗҫ. Вара эпир вӗсемпе вырӑсла та калаҫнӑ, акӑлчан чӗлхипе те нумайӑшӗ калаҫнӑ. Тата эпир китай сӑмахӗсене те вӗрентӗмӗр вӗсемпе пӗрле. Диана, хула, культура тата ҫыннисем пирки мӗн калама пултаратӑр? Мӗнле пӗрпеклӗхсем эсир унта асӑрхарӑр? Ну, эпир Ченду хулинче пурӑннӑ. Ҫакӑнта питӗ нумай ҫын пурӑнать, 14 миллиона ҫына яхӑн. И пире питӗ интереслӗ пулчӗ вӗсемпе паллашма, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ уҫӑ ҫынсем, пурте пӗрле калаҫасшӑн. Студентсем те, аслисем те. Вара эпир питӗ культурипе паллашрӑмӑр. Унтан тата пире ӳкерме вӗрентрӗҫ, иероглифсем хитре ҫырма вӗрентрӗҫ. Вӗсем кисточкӑсемпе мӗнле ҫырнине кӑтартса. Тата та медицина университетне илсе карӗҫ, массаж тума вӗрентрӗҫ, мӗнле куроксем ҫинчен каласа пачӗҫ. Тата банкӑсем лартма та вӗрентрӗҫ. Питӗ интереслӗ пулчӗ пирӗн валли. Унта историпе паллаштарчӗҫ, лекцисем ирттерчӗҫ, культура ҫинчен каласа пачӗҫ, опера ҫинчен каласа пачӗҫ. Сучан апачӗсемпе паллашрӑмӑр. Питӗ интереслӗ пулчӗ. Китай чӗлхи те, чӑваш чӗлхи те пӑртак пӗр пеклӗрех тесе шутларӑмӑр эпир. Мӗншӗн тесен китайсене каласа паран Чӑваш Ен ҫинчен, вот эпир ҫавӑн пек хуларан тесе, ҫавӑн пек чӗлхе пирӗн хамӑрӑн пур урӑхла тесе. Вӗсем ыйтаҫ, мӗнле, мӗнле каласа пар темӗн тесе. И вара каласа парсан вӗсем шутлаҫ, вот китай чӗлхи ҫине те мӗнле похож тесе калаҫ, мӗншӗн тесен х, о, ӳ ҫак саспаллисем пулнипе вӗсен те ҫавӑн пек саспаллисем пур. Сӑмахсем илсе кӑтартма пултаратӑн-и халь? Пӗр пек сӑмахсем хура, хӗвел, вӗсем вӗсен хао, хӗн ҫавӑн пек сӑмахсем, а пирӗн вот чӑваш хура, хӗвел, вот ҫак х, х илтеҫ те вӗсем ҫавӑн пек урӑх провинцинчен тесе кӑна шутлаҫҫӗ. Асра юлнӑ самантсем пулчӗҫ-и? Кашни кунне астӑватӑп, веҫех астӑватӑп, кашни минутне. Питӗ интереслӗ пулчӗ. Эпир ту ҫине те ӑлӑхнӑ. Вот университетсенче питӗ интереслӗ пысӑк университетсем, стадионсемпе, питӗ техника, аталаннӑ техникӑсемпе. Пуян. Пуян та. Малашнехи тӗллевсем сирӗн мӗнле? Тен, Китай студенчӗсем пирӗн патне Чӑваш Ене килсе курасшӑн вӗсем? Ну, малашне эпир. Пирӗн туссем, Китай студенчӗсем, вӗсем Чулхулана вӗренме килеҫҫӗ. Вара эпир вӗсене Чӑваш Ене хамӑр пата хӑнана илсе килесшӗн. Паллаштарма хамӑрӑн культурӑпа, хамӑр чӗлхесемпе, ӗлӗкхи рунӑсемпе, мӗншӗн тесен вӗсем иероглифсемпе пӗр пектерех. Вара вӗсене ҫак шухӑш та питӗ килесшӗ, вӗсем питӗ хӑнана килесшӗн. Хӑйсем те килсе курасшӑн. Хӑйсем те килсе курасшӑн. Ҫавӑн пек. Тавтапуҫ, Диана, пирӗн патне килнӗшӗн. Тавтапуҫ сире хӑвӑн патне хӑнана чӗннӗшӗн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пулччен.